Ah oui, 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 ok, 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 vu. Ah, c'est tonton Coco. Tonton Coco, il est vivant. Si, c'est tonton, voilà, il est vivant. Ah, c'est lui. C'est lui, ça ? Et voilà. Allez, il y a des dents avec lui ? C'est monsieur qu'on cherche, là ? Oui, oui, c'est lui, c'est lui. Terā mai, ʻua ʻitehia mai ʻo Papa Moariʻi, 75 matahiti i te hora 12 i te hora 11 i teie mahana nei, i te ʻāvaʻe pape nō Maoti, te tāviri hōhoʻa nō teie tau, toru mahana tōna moʻeraʻa. Haere atoʻa tātou i Vairaʻo, mai roto mai i teie nei tāʻatiraʻa Vairaʻo Nui Here, ʻua faʻatupu i te mau faʻaunaunaraʻa o nā roa e pae i teie vaʻa mataʻeinaʻa. Tōmite hiʻopoʻa tei haere roa atu e mātaʻitaʻi, tānota atoʻa ra i te mau aroa, i au i te tumu parau o te ʻāʻai i tō rātou mau vāhi. Te ananahi atoʻa o te tuʻeraʻa pōpō i tō tātou nei fenua, pāpū te reira tiʻaraʻa ʻohipa, e ʻere faʻahou nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa, ʻōpuaraʻa manaʻohia mai tō te faʻatereraʻa rahi o te tuʻeraʻa pōpō nō te matahiti 2026. Nā poro e haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i te pō mahana pae nei, 20 nō te ʻāvaʻe Tītema, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, teie parau ʻoaʻoa nā mua roa haere roa tātou i roto i te ʻoire nō teie tuhaʻa nō Papenoʻo, parau ʻoaʻoa, nā roto i te ʻiteraʻahia mai o Papa Moariʻi, mātaro noa hia i te piʻi ē, Papa Koko, 75 matahiti mai te mahana pitiraʻa i te moeraʻa, haʻamata atu ai te mau māʻimiraʻa, nanahi nei, teie pāpeʻapeʻa nei te ʻiteraʻa mai, hia mai teie metua tāne, te ora ra, mau haʻapāpūraʻa faʻaineinehia mai tō tātou nā pāpaʻi veʻa he manumanu tahi, nā reira atoʻa i tō tātou nei pāpaʻi veʻa atoʻa tei tonohia atu i roto i teie nei faʻanahoraʻa i te pāpeʻapeʻa nei, Nicolas Perez. I te ʻāvaʻe nō Papenoʻo e te maiō rahi tei tupu, ʻua ʻitehia mai ʻo Papa Moariʻi. ʻA haʻamanaʻo noa na tātou ʻua mahana piti rā tōna tomoraʻa i roto i teie ʻāvaʻe nō teie noa ārea, hora 12 i te hora 11, te ʻiteraʻahia ʻōna e te pataraʻa hōhoʻa drone. Ī, Papi Koko. Il est là. Ouais, mais c'est Nā te manureva tautau nā te reva a te nuʻu i hevi mai iāna i te parau hoʻata, mai nanahi nei tē ʻite noa ra ʻo Papa Moariʻi i te mau faʻehau e taʻata e ʻimi tāmau noa ra iāna. Te tumu ʻoia i mau ai i niʻa, ʻua heʻe tōna ʻāvae. Te vāhi faʻahiahia ra, noa atu teie ua ʻaita ʻoia i pohe noa aʻe i te maʻi. C'est une satisfaction, c'est évident. ʻAita atu e parau, ʻoaʻoa. ʻAita tō mātou mau faʻehau i haʻaparuparu noa aʻe ia rātou. E hia taʻahiraʻa tei ravehia i teie mahana, ʻua ʻitehia mai ʻōna, maoti teie pataraʻa hōhoʻa drone. De sa position, on a pu le localiser très précisément grâce au drone. ʻOaʻoa te ʻāʻau teie mahana, ʻua ʻitehia mai teie nei pāpā, mai tāʻu ʻua parau atu ʻōmua ra, ʻaita tātou ʻimi te tino, ʻimi rā tātou teie nei pāpā. Teie mahana, ʻua ʻitehia mai tōna, teie nei pāpā. ʻUa ʻāfaʻi ʻōna i te fare maʻi. Teie nei haʻamāuruuru vau feiā tūpohe auahi, parau mau te ʻoire, tae noa atu parau mau te farāni. E tae noa atu te mau parau nisi o teie nei manureva tautau, nā te reva i te faʻahoʻiraʻa mai teie nei pāpā. Mai te hora 6 ra i te poʻipoʻi tō te ʻutuāfare tāpaparaʻa i teie ʻāvaʻe, tāpiri atoʻa mai te mau rāveʻa tei tuʻuhia e te mau faʻehau. ʻUa manaʻo na te ʻutuāfare mai te mea noa atu ʻaita teie mau māʻimiraʻa e manuia i teie mahana, e pūhapa hōʻē pupu taʻata ʻauʻau puaʻa i tupa nō te tāmau i teie mau māʻimiraʻa. Ému, ouais, ben, rien qu'à le voir. Mais bon. ʻA tahi manaʻo te ʻoaʻoa, topa atoʻa te hau inaha, tē piri ra te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti. I teie taime, nehenehe e ʻārearea nā roto i te hau. Māuruuru maitaʻi i te taʻatoʻaraʻa. Il y aura la grande bringue, là, ça y est. Ouais, merci. Merci à tout le monde. I teie rā mahana, ʻaita atu e parau, ʻua topa te hau. ʻUa hoʻi mai te metua i te fare, e i te mea hoʻi ē tē piri nei te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, nehenehe atu te ʻutuāfare e faʻatupu i teie ʻōroʻa Noera, e pō matahiti, e tō rātou nei pāpā. Terā, vaiiho tātou i teie nei tuhaʻa ia Papenoʻo, haere roa tātou i te ʻarapu toʻoʻa o te ra i Vairaʻo, ʻoia e pohe tāna tōmite hiʻopoʻa i te pāpeʻapeʻa nei tere hiʻopoʻa, tānota atoʻa ra i te mau aroa, e pārahiraʻa, i roto hoʻi i teie nei tataʻuraʻa o te faʻaʻunaʻunaraʻa o te mau aroa, nō te vaʻa mataʻeinaʻa, tāʻamuhia ia te ʻarapu toʻoʻa o te ra, terā mai te mau tātararaʻa. Hein, donc Daniel. Mau faʻaararaʻa hopeʻa nā tāvana tuhaʻa i te tōmite hiʻopoʻa i te tereraʻa o te tānotaraʻa o te mau aroa. Hau rātou haʻamata atu ai nā te aroa pape here. ʻA tomo mai, ʻa tomo mai, ʻa tomo mai. Maʻitere, te toe, e ʻo pape hiri teie pupu nō pape here. Te ʻimiraʻa faufaʻa te nūnaʻa te rava ai. ʻUa faʻaiho atoʻa ra i te auraʻa o Pape Here. E tā mātou ʻunaʻuna i faʻahoʻihia mai i nei pae purōmu, e paratia ra nō tō mātou ʻāua, e ʻua ʻāmui vau i te mau taureʻareʻa ʻāpī nō te mau tiare, e ʻeiaha roa atu e haere i pāfaʻi a te taʻata, tē vai ra ia iō mātou nei. Vavi, Manono Tau, Vainia, Pōtiʻi, te mau aro atoʻa ia tei ō i roto i teie tataʻuraʻa. ʻA tahi ʻāvaʻe tō te tōmite hiʻopoʻa haereraʻa mai Hiʻo i teie mahana nō te tānotaraʻa ia. E te mea i hinaʻarohia ra ʻia tōʻatiʻati i te mau ʻutuāfare atoʻa, mau metua paʻari o tā tātou i ʻite i roto i te mau vāhi atoʻa tā tātou i tere. E nā te reira atoʻa i faʻaʻite e aha te mea e tano nō mātou i vai ra ʻō nei, e haʻafaufaʻaraʻa parau nō te oraraʻa ʻutuāfare, e tae noa atu parau nō te ʻarutemareva, te heʻeuri e vai ra i roto i tō mātou nei ʻoire, nāhea te reira i haʻafaufaʻa. E ʻua matara mai te parau nā roto mai te feiā ʻāpī i te poʻipoʻi, ʻoia hoʻi te haʻafaufaʻaraʻa ia terā mau ʻānāvai pape ānei, ʻaore rā te mau vāhi atoʻa tā rātou hinaʻaro e haʻafaufaʻa, e te reira te mea hinaʻarohia ra, ʻia faufaʻa te parau nō te fenua, e parau atoʻa te faufaʻa nō te taʻata, ʻoia hoʻi te feiā ʻāpī, i mua i tāna ʻohipa. I ʻēpō te peretiteni o te tōmite hiʻopoʻa, tāpiri mai ai te mau tiʻa o te ʻoire tō te huiraʻatira, te aupururaʻa i te mau vāhi faʻanehenehehia, tā te ʻoire e ʻāpeʻe. Terā ʻunaʻuna ʻia ʻotoʻotuhia, ʻia haʻamaitaʻi faʻahou ia Atua, ʻia ʻitehia tōna ʻunaʻunaraʻa i roto i te roaraʻa o te matahiti ʻāpī, ʻia hope te matahiti i mua e hiʻo atu ai tōna ʻunaʻunaraʻa, e ʻua rahi roa ānei rā, e ʻōpuaraʻa hoʻi ia terā e manaʻohia ra i roto i tō mātou ʻoire. Ananahi te ʻōpereraʻa rē, taʻahiraʻa i te tere o te mau pereʻoʻo faʻaʻunaʻuna nō Noera, hope atu ai nā roto i te heivaraʻa mātāmua a te mau aroa nō Vairaʻo. Terā mai nō te oraraʻa o te mau ʻoire, te tahi atoʻa o te mau parau ʻāpī nā tātou i teie hehē nei, mai roto mai hoʻi i teie rururaʻa taʻa ʻē a te mau faʻatere hau, faʻatereraʻa hoʻi rā o tō tātou nei fenua ʻua tupu i te pāpaʻi nei te aroa Pōvanaʻa ʻOpa, nō teie nā tauturu faufaʻa faʻataʻahia e rātou, fifi ʻo Mayotte, nā reira atoʻa i roto i te tuhaʻa o te mataʻi rorofaʻi e 5 mirioni, faufaʻa māʻitihia i tō te hau fenua e 15 mirioni, tō e faufaʻa o tāna atoʻa e māʻiti, nō teie nūnaʻa nō Vanuatu, tē faʻaruru atoʻa i te ʻāueueraʻa fenua ʻia ʻāmuihia te tauturu a te hau fenua a Pōrīnetia Farāni, 20 mirioni, tauturuhia e tauturu, faʻataehia hau aʻe te hopeʻa ʻāvaʻe nō tēnuare matahiti 2025. E i te monirē nei 23 nō te ʻāvaʻe i te hora 11, ʻa 1 ia miniti faʻataʻahia i tō te mau piha ʻohiparaʻa atoʻa a te hau Farāni, e haʻa ra i tō tātou nei fenua haʻamanaʻoraʻa, te mau ʻutuāfare tei fifi, hōʻē hoʻi o tō rātou mero tei faʻaruʻe mai, nā roto ia i teie mataʻi rorofaʻi i te fenua Mayotte. Te tahi atoʻa parau ʻāpī nā tātou i teie pō, faʻahiti mai nā tātou i te māʻa Letchine hoʻi, te pāpaʻi nei, te tīpaeraʻa mai te pahi tuhaʻa pae i te uāhu nō Motu Uta, ʻua utahia mai 20 tāne māʻa Letchine, mai Tupuaʻi mai, mau haʻapāpūraʻa hau roa atu o teie tumu parau Désiré Teivao, tei haere roa atu i tāviri mai te mau hōhoʻa nō tātou, tumu parau rā faʻaineinehia mai, Vaitiare Nauta. Te tāpaeraʻa mai iho ā te pahi i Motu Uta, taupupū atoʻa te tereraʻa pereʻoʻo nō te haere i te uāhu. ʻUa ineine te mau rima tauturu nō te faʻaʻī i te mau pereʻoʻo i te Letchine nā Tupuaʻi mai, nō te mea hoʻi ʻaita te Letchine i hotu maitaʻi i te matahiti maʻiri aʻe nei, i teie haereraʻa, ʻua ʻauhune roa ia. Déjà en particulier de... Nō te taʻata, ʻua piri i te 5 tāne Letchine, ʻareʻa rā nō te feiā pātana, te mau tāʻatiraʻa, taiʻo noa tātou ʻua hau i te 10 tāne Letchine, mea rahi terā, e tē toe faʻahou nei te fenua ʻāiʻa. Mais cette année, il y en a encore. Nō te uta i teie mau ʻāfata Letchine, ʻua tārahu roa vetahi mau ʻona i te pereʻoʻo nō tā rātou mau hoʻohoʻoraʻa, tītauhia rā tō te uāhu e tiʻaʻau mai i te tereraʻa ʻohipa. Compliqué parce que si on a... Mea fifi roa ʻia fāriʻihia te taʻatoʻaraʻa i roto mai, e taupupū roa mātou, nō reira, mea au aʻe e vaiiho te mau pereʻoʻo i rāpae. À l'extérieur. Taʻa ʻē atu te Letchine, ʻua tae atoʻa mai te mereni e te taroti nā niʻa i teie pahi, ʻua faʻaara te taiete pahi i tōna tere hopeʻa i teie monirē 23 nō Tītema i mua nei. Haere mai tātou i te pae o tā tātou ʻapi tūʻaro te tuʻeraʻa pōpō, te iho ra ia ʻōpuaraʻa faʻahiahia, mai roto mai teie nei pū tuʻe pōpō, OFC, ʻoia hoʻi te haʻamauraʻa i te hōʻē pupu i ō tātou nei te pāhoraʻa o te tuʻeraʻa pōpō, tāpaʻohia nō te matahiti 2026, ʻōpuaraʻa teie nō te haʻamahutaraʻa i te fāito o te tuʻeraʻa pōpō i ō tātou nei hau atu ā te faʻahiahia, te mea i roto i teie nei ʻōpuaraʻa, e tiʻaraʻa taʻata tuʻe pōpō, Te auraʻa e tuʻe pupu, e ʻohipa tāmau atoʻa te reira nā te mau taureʻareʻa, rave rahi o rātou i roto i te tūʻaro e vai ra i tō tātou nei fenua. Tumu parau, faʻaineinehia mai nō tātou i teie pō e Aroma Teriʻitehau. E moemoeā tē tupu roa i teie mahana i ō tātou nei, ʻoia hoʻi, te faʻariroraʻa i te taʻata tuʻe pōpō, ei tiʻaraʻa ʻohipa pāpū. Te tumu ia o teie rururaʻa i tupu i te ʻāmuitahiraʻa o te tuʻeraʻa pōpō nō Tahiti i Pīraʻe, arataʻihia e Patrick Jacquemet, tiʻa faʻatere nō te pū OFC. Rururaʻa nō te faʻaineineraʻa i te haʻamau i te Pro League i te pae o te tuʻe pōpō, mai teie e ʻitehia nei i te ara. E teie mahana, ʻua tae mai te faʻanahoraʻa i Tahiti nei, ʻua tae mai i te Fédération Tahitienne, e te ʻōpua ra te OFC, e haʻatupu te pupu professionnel, ā, ʻia manaʻo na vau, e ʻohipa faʻahiahia teie, e tītau ia tātou, ā, tō Tahiti, tō te fédération, tātou a pupu, e faʻaora tō te faʻanahoraʻa. E haere tātou nō tā tātou mau tamariʻi, nō ʻāmui aʻe, ā, e manaʻo na vau, teie paʻi te mea tano, e tāmata e haere roto. E Pīraʻe teie, ia au, ia Venus, e haere mātou, ā. Matahiti 2026, e faʻahaerehia ai teie ʻōpuaraʻa. ʻOia hoʻi, te faʻatupuraʻa i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito, i niʻa i te hōʻē maororaʻa e pae ʻāvaʻe. ʻAita atu fā e tītauhia ra, nā roto i teie ʻōpuaraʻa, te haʻamāhutaraʻa i te fāito o te tuʻe pōpō i Ōteania nei, e hau atu. Pouvoir rivaliser, ʻIa nehenehe e aro i te mau pupu pūai nā te ara, ʻia noaʻa te hōʻē fāito maitaʻi i roto i te mau tataʻuraʻa i te ara. Qui peut être les Coupes du Monde. Mai te haruraʻa ʻaito nō te ao a te FIFA, ʻia matara te ʻūputa nō tō tātou feiā tuʻe pōpō, te feiā faʻaineine, te mau rēferi, e te feiā atoʻa e haʻa ra nō te faʻahotu i te tuʻeraʻa pōpō i Ōteania nei. Qui développe le football dans la région. Nō teie taime nei, mea pāpū e faʻaō ʻo Venus i roto i te tataʻuraʻa, e pēnei aʻe te pupu atoʻa nō Pīraʻe. Teie rā, nō te teimaha o te mau hopoiʻa, nā te ʻāmuitahiraʻa tuʻe pōpō nō Tahiti, e paʻepaʻe teie nā pupu o te fenua nei. Mātou te ʻāmuitahiraʻa, e tauturu atu mātou i teie nei nā putu piti pupu ʻo tē tomo atu i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi. E mea faʻahiahia nō Tahiti. Tenuare tae atu i te ʻāvaʻe Tiunu 2025, e haʻamata ai te tuatāpapa i te rahiraʻa mau pupu tuʻe pōpō, e faʻaō atu i roto i teie faʻanahoraʻa. I te fenua nei, numerahia, 12,000 rahiraʻa taʻata, i tāpaʻohia i roto i te ʻohipa tuʻe pōpō, i roto i nā rahiraʻa 127 tāʻatiraʻa tuʻe pōpō, e vai nei i Pōrīnetia. Terā vaiiho tātou i te tuʻeraʻa pōpō mai Tahiti, haere atoʻa tātou i Tuamotu, i te motu nō Takapoto, hiʻo mai tātou i te pārau, tōna ravaʻiraʻa inaha, faufaʻa teie mauhia ra i tō teie nūnaʻa tītauhia i te rima taʻata, ʻāfaʻiraʻa i te mau pārau i roto i te miti, tae atu ai tōna fāito paʻari, tumu parau, haʻapaʻohia mai nō tātou i te puehe manumanu tahi, i niʻa i te mau hōhoʻa a Punua Toti. ʻA tau matahiti i teie nei, e ʻua ʻite tātou i te pūai o Tuamotu, i niʻa i te faufaʻa o te pārau. Taʻa ʻē noa atu ai te parau o te haʻari, teie atoʻa ia te tahi faufaʻa e mauhia ra e rātou. Noa atu te ātea e ʻo Tahiti, e rave rahi mau taʻata e tere nei i teie pae fenua, nō teie ʻohipa pārau. E rave noa tātou i te hiʻoraʻa o Takapoto, hōʻē fenua e faʻaʻapu nei te pārau, hau roa atu, nō te rave i teie ʻohipa, e tītauhia i te rima taʻata. Tāpiri atoʻa mai hōʻē fauraʻo poti, nō te tiʻe e nō te huti i te mau fanauʻa pārau ʻo tei tuʻuhia i roto i te miti. Nā te hōhoʻa noa e faʻaʻite mai, e ʻere iho ā te ʻohipa naʻinaʻi. E ʻāfaʻihia teie mau pārau i te vāhi tei parauhia, te fare pārau, e mai reira nā te hōʻē ia taʻata pātia poe e haʻapaʻo roa atu i teie tuhaʻa. I teie mahana, ʻua riro te pārau, tōna poe iho ā ra, ei ʻimiraʻa faufaʻa nā teie huiraʻatira e pārahi ra i Takapoto. Terā mai, hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou veʻa Tahiti, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻiraʻa nō teie pō mahana pae nei i roto maʻa te miti. Tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni arataʻihia i te roaraʻa o teie nei hopeʻa hepetoma i tō tātou pāpaʻiraʻa Davidson Bennett, i niʻa ra i te mau hōhoʻa nehenehe mau o teie mau faʻaunauna nō Noera, i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nō Punaʻauia tātou e taʻa ʻē atu ai poroʻi, maitaʻi tātou pārahi, ʻia ora.